Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Iqnan yagaq-eu garkawv khawf, mirnan maeq-euq siqbuir lanma-euq garkawv maqjir-euq mirnae, iqnan paraer tawf ma. Siqbuir lanma laer aer-eu aqjox-aer ghae gar aer ta laer, aqdui tsawrhaqzaq myaqmyaq ni maqghov shaw nya-eu mirnae, maqyanr ni maqguv ni, nuima taeqcar maqlar ni jawr-eu mae. Garkawv heu tiqjeq-iq maqngeur-eu lof-aer, tiqjeq-iq maqngeur gar ja-eu lof-aer, tsawrhaqzaq myaqmyaq ni-euq maeqshi teulof-aer pyeufluf-eu taefmae. Teubaqda nae tiqjeq-iq maqshar noeq ni, pyurshuir-anr taef-aer yaefler taq-awr, pyurshuir taef-aer povpov-aer, yawbyawq yawlur yawcaer yawqha-euq nuikhanr shir-eu jeq taef-aer povpov-aer daef-eu jawr-eu tsawrhaqzaq yawmyaq mae. Tiqnan keuvle ngae, lawnmr-aq, yawqha-euq maeqshi myavpyawq jaqnyiq poq ni jaqpyuq ni tanqpuq keuvle ngae hawr-eu, aerlawr hawr nga laer ya aer taef-a. Maqngeur-eu jeq, maqngeur-eu garkawv Jarlif lafkhoer tiqjeq-iq maqaer taq-a. Teumirnae, yanrnya ngae yanr-awq. Noeqpov noeqpar-eu aryamq jav ngae, noeqpov noeqpar lar-awq. Miqyaer aqdui-anr aryamq biftaq-euq mae. Aqyawf mirtsaq khoertav yarkhaq dar-eu arnan maqkeuv lar ngaq siq. Miqyaer nawq-anr ngaq-anr gaqluf-eu mirnae, aryamq tiqkhaeq dawqtawvluf nga siq. Aqkar maeqhu pawdzer keuvle-eu garkawv narhaq sher. Garkawv heudeuq maqkeuvle-eu maqngeur-a. Garkawv heudeuq nawq-anr ngaq-anr maqciqtanq maqciqtaeq lar-eu maqngeur-a. Garkawv heudeuq keuvle ngae, nawq-anr ciqtanq ciqtuv lar ngae, nawr maqya daq-aer buq-ir nyani, iqnan nae jan-awr laeqhmq taq-awq. Aqdui bi yanr ni bi laeqhmq-eu gharduq, Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 25, yawnyir 41, yawhuiq 25, yawnyir 41-anr hawsher. Miqyaer yarkhaq darle ngae nan, aqdui tsawrhaqzaq deuq-anr nyiq mur bir-eu mae. Jan-eu deuq aqma paw bijawr-awr, maqjan-eu deuq aqcar paw bijawr-awr yarkhaq dar-eu mae. Yarkhaq dar ghaq nar, aqcar paw jawr-eu deuq-anr siqbuir lanma-anr bi ir-awr, aqma paw jawr-eu deuq mq khoertav-anr bi le-eu mae. Heu nawq-euq maeqshi tiqnan keuvle mae de. Nymq-mr yawqhar yawqha ngar aqsurghaq uvlanr luf-eu uqmov jawrluf te laer siqnya mae. Miqyaer aqyawf-euq aqcar paw bijawr-eu deuq-aq, mqmaq maqbyav yarzir khaeq-eu khav-eu jeq bidaq-eu deuq mae. Aqma paw bijawr-eu deuq-aq, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq bif-awr nuisar of-eu mqtav mirkhanq-anr bijawr ler-eu deuq mae. Aerkhawf, siqbuir lanma lafkhoer ya ir-eu tsawrhaq deuq-aq, shaqdaev-euq maqbaw, shaqshaq shaq-eu maqbaw ni, mqmaq maqbyav yarzir miqdzaq dofluf-eu lan-anr yapuf ir-awr, aqyawfmaf-anr kawfdzaq luf-eu luvtanq tiqjawr-iq maqshir-aer, aqyawfmaf-anr puiv-eu miqdzaq tiqjawr-iq maqmi ir-a. Jarlif lafkhoer aer-eu, Nawr nawq-euq aqlaf tiqpyawq nae nawr iqbax yamr-euq ngeur nar, aqlaf khoerpyawq tovcaev jae-awq. Aqlaf nyiq pyawq luf tsof-awr, tiqjawr-iq maqmi irni dofluf-eu siqbuir lanma-anr bibaf puf-eu navmaqtser, aqlaf tiqpyawq taef-aer tsof khawf, mqtav mirkhanq-anr lekeuv-awr yadaef yajawr-eu-aq, nawq-euq gharduq muiqdzaeq taef-a laer aer-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 14, yawnyir 9 hawr-eu 11, Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 9 hawr-eu 11 lafkhoer aer-eu, mqtav ghaqkhaer smr ghaq tiq ghaq, yawbae khoer nyiq ghaq-euq maeqnan caw tae-awr, tersar yawkhav-aer gur-awr heulof-aer aer-eu mae. Jeqzaq yawhaiq khoermawr hawr-eu aqyawf-euq tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-awr, narkhanr-anr maqngeur nar, aqlaf-anr aqyawf nae tsaq bitsov taq-euq tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq nuima paer-eu khmqmaq lafkhoer tavdui dui-eu Miqyaer nuima paer-eu aqgaf jav-ir yadawr taef-a. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq dawqtawvluf, muiq-eu shawr-eu mqtav ghaqkhaer deuq hawr-eu yawryaq-euq maeqshi, miqdzaq hawr-eu miqdzar jarshuir nae khaeqnaeq gar yadaq mae. Aqyawf-anr khaeq-eu miqdzaq khoer, mqmaq maqbyav yarzir uqkhoeq dov taef-a. Mqmaq maqbyav yarzir uqkhoeq dov-euq nar, miqdzaq tiqjawr-iq maqmiv-ir ni dovluf mae. Miqdzaq maqdov nar, uqkhoeq taef-aer maqdov nya-a. Teumirnae, daqoq siqbuir lanma laer aer-eu-aq, miqdzaq dof-eu maqcaevler uqkhoeq duq-eu tiqjawr-iq maqcaevler uqtaf, siq nae irbuir buir-eu lanlanma mae. Jeqzaq yawhaiq khoermawr hawr-eu, aqyawf-euq tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq khar tanq-eu tsawrhaq deuq hawr-eu, aqyawf nae tsaq kharbi tsov-euq tsawrhaq deuq-aq, uqcif nanghanr maqaer, saf ghawrdanr khar maqya-a. Siqbuir lanma lafkhoer ya ur keuv-ir-euq tsawrhaq, yawlanr yawpir pir-awr, yawsaf saf-awr, miqdzaq dofluf-eu lan-anr puftaq-awr nae, luvtanq nae bikawf bikawf-aer yasaq-eu mae. Arnan kheunan tiqnan-aq, aqdir keuvle mae de. Miqyaer-anr maqjan deuq-or, yanr-awq. Maqyanr nar, Miqyaer-anr maqjan nar, heugar maqya shaq-ir-aer tiqghaq-iq maqcaev buq nya-a. Naef deuq khawf, naef saqdaq deuq khawf, tiqmawr-iq maqcaev buq nya. Marmarni yasaq-eu tiqnan keuvle mae. Naef deuq-aq, aqyawfmaf marmarni yasaq mae laer siqnya mae. Teumirnae, aqyawfmaf taef-aer maqshaq-ir mawf-eu baqdanae, tsawrhaqzaq deuq-aq, maeqhu paw yawqha yasaq-eu jeq keuvle-eu gar maqnoeq mawrnya-aer, myavbaef tanqshawr lof-aer lafsawv sawv sawv-aer shaqluf-eu lof-aer dur-eu mae. Teumirnae, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr ghawqshaq gaqdui dui-awr, Tsawrhaqzaq-or, tsawrhaqzaq-or, noeqganr lar-awq, noeqmawr lar-awq. Maeqhu paw yawmuiq-aer hawsher. Shaq-eu yanq-eu jeq keuvle-eu gar noeqmawr-awq. Siqbur lanma jav de. Teu-aq, ngaq-anr maqjan-eu deuq shaqduq mae. Mqmaq maqbyav yarzir yasaq-a de laer toeqmaeq naeqlaf taq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq tiqpav na deuq sharnoeq-eu, aqcawq ghawqmyani shaq-ir nar, shaqbyawq taef-a nawq laer noeq-eu tsawrhaq deuq jawr mae. Tov-aer mar-iq, nawq-anr uqma bi nar lar sher. Nawr narmawf mir-a lor. Aqcawq-anr maqnar ni ngaq-anr aqjeq ghae-eu narlar-euq nya heu laer nawr ya aer taef-a. Teugar dur mae de. Tiqjeq ghae-awr nae-iq siqbuir lanma-anr maqya shaq-ir ni yanr-awq. Shaqyanq jeq yadaq-eu ardzaeq-aer khaeq ardzaeq-aer khav-eu baqdanae, Miqyaer tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr ghawqshaq gaqsaef-eu mae. Teumirnae, nymq-mr nae noeqpov noeqpar-awq. Yeqsur-anr janlar-awq. Siqbuir lanma-anr nae buq-ir ni laejae-awq de. Tiqnan-aq, aqdui jawrluf-eu mirtsaq heumir hawr-eu mq nanrma bala aqguir dawqtawvluf cawv-ir jir-awr, Miqyaer miqdzaq bipuiv dzae jir-eu tiqnan jav mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 10, yawhuiq 20 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, tsawrhaqzaq-anr jaqmyawf maershuir shuir-eu naef saqdaq hawr-eu jeqzaq yawhaiq khoermawr laer Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ma laer aer-eu khawf, aqdir maqngeur-eu jaqmyawf maershuir shuir-awr, jan-eu tsawrhaq deuq-anr garma sheuqbanq-eu tsawrhaq khoerdeuq-anr baf-anr naeq-eu lan pyeuf-eu miqdzaq hawr-eu miqdzar jarshuir-anr baf-anr naeq-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-anr maqjan-eu deuq hawr-eu naef deuq naeq-aer, yawsanr deuq aqcawq-anr jaqmyawf myawf myawf-aer naeq-eu gar mr-eu garma sheuqbanq-eu deuq dawqtawvluf naeq-aer, tiqnan yashaq-ir-eu keuvlar mae de. Marmarni miqdzaq-eu lan-anr tsawrhaqzaq-euq shaqjir kawfjaq lar-eu luvtanq maqshir-eu lan-anr, mqmaq maqbyav yarzir puf-ir-awr yashaq yayanq duidui-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aerkhawf nymq-mr minav-aer nae maqkeuv lar ngaq siq. Maeqhu paw dawqtawvluf nga siq. Heu aqdir ya keuvle mae laer iqnan aqdui-anr panmaeq naeqlaf taq mae. Yawjeq majeq aerngae, nawr yawr gaq-eu nawq-euq cawq tiq ghaq nawq-anr, Cawq-or, garma teukanr-anr taq ir, tanrjoe jawr-a laer aernaeq laf nar, ngar maqguv irpeuq ma laer aer-awr ir ma laq? Nawr nawq-euq cawq-eu aerdawq-anr maqnarhaq ni ir-eu mirnae, tanrjoe nae bidae-awr shirgar yakeuv taef-a. Teugar dur mae. Nawq-euq cawq pyeuf-eu Jarlif aqdui-anr nawr yawdaef daef ngae nae yanr-awq. Maqyanr nar, nawr shir nar, siqbuir lanma-anr ya ir-a de. Teumirnae, daef ngae nae Yeqsur-anr ghoe-awr jan-awq laer Jarlif maeqnaeq laf-eu dawq-anr narhaq-awr jan-awq. Maeqhu paw aqdui-anr keuvle-eu laer ghae-eu garkawv byacaevni Jarlif maeqnaeq laf mae de. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq ghoeq yawnyir tif, yawhuiq ghoeq yawnyir tif lafkhoer aer-eu, mqtav ghaqkhaer ngaq ghaq tiq ghaq darhae baw ngae, aqguir tiqsiq mirtsaq khoertav gaka le-euq gar ngar yamawr-euq ma laer aer-eu heughaq, ghaqkhaer Yorhaq mae. Miqyaer Yorhaq-anr ghoe-awr, Yorhaq-anr panmaeq naeq-awr bimawr-euq garkawv heu, Yorhaq aqcawq-anr bijawr maeq bija maeqnaeq-eu laer bimawr-euq mae. Mirtsaq khoertav gale-euq aqguir khoersiq-anr Maqli-ir nya-eu duqkhanq-anr pan-eu manqtawfkanq biftaq-euq mae. Maqli-ir nya-eu duqkhanq laer aer-eu-aq, mirtsaq dawqdan nafdui dui gar jav-awr, naef deuq-anr arsaq saq-eu pov khaeqnaeq khavnaeq-eu aryamq maqkeuv lar-euq khoerkeuvni, maqkhaeq maqkhav naeq-eu khoerkeuvni nyaef anr-awr bi ur tawq-eu duqkhanq pyeuf-eu mae. Aqguir khoersiq Maqli-ir nya-eu duqkhanq-anr pan ngae, miqdzaq cawqbur bur ma-anr uqkhoeq dovlar-eu lof-aer, duqkhanq khoerkhanq uqkhoeq dovdov luf-eu mae. Maqli-ir nya-eu duqkhanq-euq uqkhoeq khoer, nanrma-euq yawshaef hawr-eu jaqlaer-anr yanrcuini bipyeuf ir-eu mae. Uqkhoeq khoer-euq lafkhoer nyaerbanr ghawqmyani dovlar-awr, mirtsaq khoertav gale-eu mae. Nyaerbanr khoerdeuq-anr boeqkaqlaqma-euq baoq lof-aer dur-eu baoq bif-eu mae. Mirtsaq khoertav daef-eu javguv javgav-anr maqaer, arpaf kharnyoer-eu yawqjeq navluf-anr maqaer, arbawr dawqtawvluf-anr maqaer, taqlar cawv. Narkhawr-anr Miqyaer-euq jmq maqdiq taq-euq tsawrhaq deuq-anr taef-aer lavcawv laer, nyaerbanr khoerdeuq-anr aernaeq-eu mae. Nyaerbanr khoerdeuq tsawrhaq-anr lavcawv-eu aqkawq-aq maqya-aq, bala ngaq siq byanni khaeqnaeq khavnaeq-eu aqkawq-aq taef-aer ya-euq mae. Boeqkaqlaqma kawf-eu lof-aer nyaerbanr khoerdeuq tsawrhaq-anr khaeqnaeq khavnaeq taef-a. Aryamq khoeryamq lafkhoer-aq, tsawrhaqzaq shir-eu jeq-anr sharpov khawf maqpov mawrnya-a. Aqyawfmaf shirmawf duidui khawf, shir-eu jeq caevdov taef-a. Nyaerbanr khoerdeuq guirdeuv laer laeqhmq taq-euq manq-anr dur-eu mae. Shuir uqkhov-anr dur-eu jeq nyaerbanr khoerdeuq-euq uqduq-anr khovluf mae. Aqyawfmaf-euq myavpyawq-aq, tsawrhaq-euq myavpyawq-anr dur-eu mae. Aqyawfmaf-euq uqduq caerkanr-aq, yaqmiqzaq-euq uqduq caerkanr-anr dur-awr, aqyawfmaf-euq sheuq-aq, arlaqjaqshir-euq sheuq-anr dur-eu mae. Aqyawfmaf-euq khanq-anr daeqdaq duq-aq, smr nae janr taq-euq lof-aer dur-eu mae. Aqyawfmaf danrdiq diq-eu tersar-aq, guirdeuv gar caevghae luf-eu manq lavlawq ghawqmyani-euq tersar lof-aer manr-eu mae. Aqyawfmaf-euq dawqmiq-aq, boeqkaqlaqma-euq dawqmiq lof-aer dur-awr, byaq iq tsof-eu mae. Aqyawfmaf-euq dawqmiq lafkhoer bala ngaq siq byanni tsawrhaqzaq deuq-anr khaeqnaeq khavnaeq-eu baoq anr-eu mae. Aqyawfmaf-anr uvlanr-eu sanqpaq-aq, Maqli-ir-eu duqkhanq-euq ghaqkhaer mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr-aq, Heqbyaer dawq Aqbadoq, Heqlaqsar dawq Aqpawrlir-or laer myanr-euq mae. Aermawf-eu dawqtsuif-aq, lavcawv-eu ghaq laer aermawf-eu mae. Yorhaq aer-eu, Mqtav ghaqkhaer tiq ghaq mq-anr nae yafkale gar ngar parya mawr-euq ma laer aer-eu mae. Aqyawf-euq aqlaf-anr yawli maqbaw-eu duqkhanq-eu mawqtawf kanq hawr-eu smrcav cavma yurluf mae. Naef Saqdaq-anr nyaef-awr, smrcav nae paftawf-awr duqkhanq-anr nyaef-anr tiq her khof byanni kalanr anr taq-euq mae. Tiq her khof-eu aryamq lafkhoer, tsawrhaqzaq-anr maqmyawf maqshuir yanya ni nyaef anr taq-euq mae. Aerkhawf, tiq her khof dzeur-ir nar, tiqkhaeq tiq yamq pyaeqnaeq-awr, yarkhaq darcaev naeq-awr, miqdzaq lanma-anr baf anr ir-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 21 yawnyir 8, yawhuiq 21 yawnyir 8 lafkhoer hawsher, heugar nyiq pov tiqpov shir-eu jeq laer Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae. Aqjox-aer ghae-eu deuq, aqjox-aer ghae-eu gar nyiq pov tiqpov yashir-eu laer aertaq-euq nga. Narhaq sher, guvnya-eu nuima anr-eu tsawrhaq, sarjax puiq-eu tsawrhaq, yawjawf yawlaf jeq mr-eu tsawrhaq, tsawrhaq saef-eu tsawrhaq, maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer khaqmiq sheuq-eu tsawrhaq, manloq jamaw ymq-eu tsawrhaq, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq, jaqmyawf maershuir shuir-eu tsawrhaq, heulof-aer ghae-eu deuq-anr of-eu jawrduq jawryar-aq, nyiq pov tiqpov shir-eu jeq pyeuf-eu miqdzaq hawr-eu miqdzar jarshuir dofluf-eu lan khoerlan mae. Nymq-mr nyiq pov tiqpov shir-eu laer aermawf-eu heu-aq, heulof-aer mae. Aqdui khoerpov daefle-euq tiqpov shir-awr, aqkar tiqpov parya ghofdaef lar-eu khawf, Yeqsur-anr maqjan-eu deuq shir-eu mirkhanq daqoq siqbuir lanma-anr yashir-eu lof-aer yirtsovni yasaq-ir gar aermawf-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur-anr jan-eu deuq tiqpov shir-euq nyiq pov yadaef mae. Nymq-mr aqdui daefle-euq daef-eu heu tiqpov, heupov shir-awr aqkar ghofdaef lar ngae, mqmaq maqbyav yarzir Kali naeq-aer yadaef yajawr le-euq mae. Nymq-mr aqdui maqshir-euq yawkaq daefluf-eu heu tiqpov, nyiq pov tiqpov-aq, aqkar Kali naeq-aer yadaef ler-eu tiqpov mae. Teumirnae, jan-eu tsawrhaq tiqpov shir-euq nyiq pov yadaef-eu laer aermawf-eu mae. Yeqsur Kali-anr maqjan-eu deuq-aq, tiqpov daefle-euq nyiq pov yashir-eu laer aer-eu-aq, heupov shir-eu taef-aer maqloq ni, nyiq pov tiqpov yashir-a laer aer-eu-aq, shir-eu mirkhanq daqoq siqbuir lanma-anr puq-ir-awr yasaq-eu gar aer-eu mae. Teu-aq, saflar maqshir nga laer-aq, jif pov jif lav maqmr nya-aer yirtsovni siqbuir lanma nae tiqgar taef-aer paftawf taq-eu gar yajawr-awr yasaq saef lef-eu mirnae, teugar nyiq pov tiqpov shir-eu laer aermawf mae. Lanteuqlan lafkhoer Yeqsur-anr maqjan-eu deuq khawr-eu naef deuq, yawsanr yawhaiq deuq hawr-eu Yeqsur-anr maqjan-eu deuq jawrduq pufduq pyeuf-eu mae. Teugar aqdui maqya puq-ir ni, nymq-mr aryamq jav ngae nae Yeqsur-anr khageuf nya-eu aryamq jav-eu aryamq tsaq ngae, noeqpov noeqpar lar-awr janlar-awq de. Kalizaq deuq-or, nawr Miqyaer-anr gaq ma lor. Miqyaer lafkhoer nawq daefzir anaeq ma laq. Nawq-euq aqdui Miqyaer-anr aqnav-aer gale, shaqzanr khawfni nawq Miqyaer-anr sarjax zif ma lor. Kalizaq deuq-or, nawr Miqyaer-anr gaq ma lor. Miqyaer lafkhoer nawq daefzir anaeq ma laq. Nawq-euq aqdui Miqyaer-anr aqnav-aer gale, shaqzanr khawfni nawq Miqyaer sarjax zif ma lor. Nuijan tiqbyan-anr ma laq, nuijan tiqbyan-anr ma laq, Miqyaer gaq jeq-anr nae ni gaqluf le. Nuini Kalizaq-or, Miqyaer gharduq laer tser-awr, mardanr lavsiq laer ngaq-euq yamq maqjav laer nawmaf taq-aer te. Iqnan ni shawr nae Miqyaer gharduq laer tser-awr. Miqyaer lafkhoer nawq daefzir anaeq ma laq. Nawq-euq aqdui Miqyaer-anr anaeq gar le. Shawrzanr khawfni nawq Miqyaer-anr sarjax zif ma lor. Nuijan tiqbyan-anr ma laq, nuijan tiqbyan-anr ma laq, Miqyaer gaqjeq arnavni gaqluf nae, zuini Kalizaq-or, Miqyaer gharduq laejae-awr, maqdanr lar siq laer ngaq yamq maqjav laer nawmaf taq-aer te. Iqnan ni shawr nae Miqyaer gharduq laejae-awr, iqnan ni shawr nae Miqyaer gharduq laejae-awr. Maqzanq teughae dzer shawr duq-eu kaqzaq, jawrzanq teughaq dzeur-ir shawr duq kaqzaq, jawrgawr duq jawrluf-a, lafbuiq meuq lawr mirkhanq jawrluf nya. Maqsiq jeq-anr ganrlar-awr siqlar ni, nyataq-eu tsawrganr deuq maeqnaeq kar-eu, Miqyaer-anr siqnya-eu duq kaqzaq, lawqtaiq meuq lawr mirkhanq jawrluf nga. Tsawrganr te-eu duq kaq, tsawrjeuq deuq shaqluf-eu mirnae, tsawrjeuq te-eu duq kaq, Miqyaer-anr siqnya lar ni, tsawrganr bi-eu duq kaqzaq pyeuflar ni, tsawrganr deuq dzawrnaeq kar-eu, maqsiq jeq-anr ganrlar-awr siqlar ni, tsawrganr deuq dzawrnaeq kar-eu. Maqsiq jeq-anr ganrlar-awr siqlar ni, nyataq-eu tsawrganr deuq maeqnaeq kar-eu, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu duq kaqzaq, meuqtaeq meuq-awr Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Siqnya lar-ni, tsawrganr bi-eu duq kaqzaq pyeuflar ni, tsawrganr deuq dzawrnaeq kar-eu.